Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, aziz vatandaşlar! Bugün yanvarniñ 24-ü, siz Millet telekanalında Haberler informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat endi azır. Qırım tükânlarında tselofan paketler yerine endi kâğıt paketler qullanılacaq. Aqmescit rayonında piyade keçiti boyunca mesele daa keskin. Zemaneviy cemiyette din nasıl yer ala? İbazer ve Yasmin internet yıldızları oldılar. Bu ve diger malümatnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Trump memleket Trans-Tiha okean şerikligi aqqında añlaşmadan çıqması aqqında emir imzaladı. Bu añlaşmanı 12 memleketniñ vekilleri 2016 sene fevral ayında imzaladılar. Oña binaen, Asiya-Tınç okean regionında serbest ticaret keçirilüvi içün keniş meydan yaratılacaq edi. Donald Trump prezident vazifesinde çalışıp başlağanınen bu işni toqtatacağı aqta bildirgen edi. Evel Kremlde qayd etken ediler, memleketler ayrı iqtisadiy bölüklerge ayırılğanı dünya iqtisadiyatı içün havflıdır, çünki halqara ticaret qaideleri qullanılmay. Qırımnıñ tükânlarındaki tselofan paketler yerine kâğıt paketleri qullanılacaq, yarımadada ise çöplükni yañıdan işlep çıqarılğan kompleks qurulacaq. Aqmescit şeerinde ve rayonında arabalar tahliye etilüviniñ fiyatları artacaq. Bundan ğayrı, Nazirler Şurasında elektrik problemalar muzakere etildi. Bu aqta bizim levhamızda. Nazirlik Şurasınıñ acele bağına grajdanlardan muracaatlar kele. Esasen bu muracaatlar ışıq söndürüvi ile bağlı, bunı vitse-premyer nazir Larisa Panasük bildirdi. Bu meseleler ava şaraitleri ile bağlıdır, dedi Krımenergo şirketiniñ başı Viktor Plakida. Onıñ sözlerine köre, söndürüvlerniñ bir qısımı bağlarda qazalar ile bağlı, ekinci qısımı ise ayrı grajdanlar ağlarnı ğayet kerginleştirgenlerinen bağlı. Situatsiya s 29 po 23 yanvarя была сложной из-за метеоусловий. До 9 штормовых предупреждений мы получали, этим объясняются и большие объемы отключений. У нас наиболее сложная ситуация была 29, 30, 31 и 9, 10, 11 февраля, именно в январе, простите. Именно в это время нам приходилось задействовать максимально все абсолютно свои. Виктор Владимирович, вот смотрите, разделите ситуацию. Там, где аварийность, понятно, мы людям объясняем, и график, то есть как бы там, где выезд бригад происходит. А сейчас идет речь просто о ежедневном отключении. Улица Гвардейская, эскадронная, разобрались. Я вчера разговаривал с Савчуком, сделали совместный эфир с первым заместителем главы города и с начальником РЭС. Это связано с тем, что именно на этих улицах запускаются АРИПы. То самое, о чем вы сказали. Мы это делаем в местах компактного проживания, в спальных микрорайонах. Это касается этих двух улиц. Жалоба не в том, что не было напряжения, а в том, что приходится терпеть 5-7 минут при переходе на децентрализованные источники. Но у нас эта работа проведена планово, мы сделали регламент. Разъяснительную, опять же, работу, если где-то технологическая цепочка подразумевает включение этих дизель-генераторов. Просто объяснить, вот людям зайти. Bundan ğayrı, Aqmescit rayonında grajdanlar alçaq kerginlikke şikâyet ettiler. Bu sebepten Krımenergo şirketi fevral ayında Aqmescit şeerinde yañı elektro ağını qurmağa planlaştıra. Mesken-kommunal hocalıq nazirligi ise 2018 senege qadar çöplük qayta işletilüv boyunca yedi zavodnı qurmağa planlaştıra. Mesken-kommunal hocalıq naziri Sergey Karpov qayd etti ki, yañı obyektler ekspluatatsiyağa kirsetilgen soñ episi eski çöplük obaları qapatılacaq. Данные работы планируется завершить в конце 2018 года. Результатом должно явиться строительство семи автоматизированных мусороперерабатывающих комплексов и пяти муниципальных полигонов для захоронения неутилизированной части ТКО. На южном берегу свалок не должно быть. На И южном вообще, берегу, и вообще в приморской зоне, то есть, как бы еще раз, вдали от населенных пунктов, то есть места должны быть выбраны. Naqliye nazirligi ise arabalar tahliye etilüvine ve saqlanılmasına tariflerni köterecek. Naqliye naziri bildirgenine köre, yañı tarif boyunca Aqmescit şeerinde ve rayonında arabalarnıñ yerini avuştırmaq 1650 rubleni teşkil etecek, başqa rayonlarda ise bir kilometr içün 93 ruble olacaq. Saqlav içün tarifler de artacaq, olar 11 rubleden 69 rublegece olması mümkün. Nazir bildirgenine köre, böyle qararlar naqliye ile bağlı meselelerni çezmege yardım etecek, yol areketini tertipke qoyacaq ve tıqanıqlıq meselesini çezecek. Nariman Tarsinova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov naqliye naziri Anatoliy Volkovğa yollarnıñ temizlenilmesi ve bu saada hızmet kösterilmesini şahsiy nezaretine almaqnı avale etti. Cumhuriyet başı bildirgenine köre, Qırım yollarınıñ esas tamiri oktâbr ayında yekünlenmek kerek. Все строительные работы на дорогах, мы договорились, должны быть закончены до 1 октября текущего года. Все, никаких в осень, в зиму вхождения больше не будет. То есть как бы ни одному подрядчику это сделать будет не позволено. Для этого надо в мае месяце отторговаться, провести конкурсные процедуры. Тотальную ревизию с привлечением всех служб о том, как происходила работа и насколько эффективно осваивались бюджетные деньги. Вот и все. То есть другого не будет. Потом мы все данные по итогам проверки все публикуем. А сейчас ваша главная задача, то есть обеспечить подготовку технической документации с тем, чтобы можно было законтрактоваться в марте, в апреле месяце. По крайней мере, ну, там самый крайний срок, там середина мая, все не позже. То есть после этого уже все должны уже стоять на работах. Работы должны вестись в ночное время. Мы говорили с коллегами, то есть как бы в данном случае другого варианта нет. Naqliye naziri Anatoliy Volkovnıñ sözlerine köre, keçken sene yollar tamirlenüviniñ müddeti bozuluvınıñ esas sebeplerinden biri suvuq ava oldı. Bunen beraber nazir qayd etti ki, qurucı şirketler öz işlerini kerekli kibi becereler. Taygan arslan bağçasınıñ yardımcı inşaatlarınıñ birinde 29 yaşlı erkekniñ yaralanğan cesedini taptılar. Bu aqta Qırım boyunca Taqiqat komitetiniñ baş idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. Bağçanıñ müdiri Oleg Zubkov haber etti ki, ölümniñ sebebi adamnı köpekler talağanı. Qarasuvbazar rayonınıñ taqiqat bölügi cinaiy iş açtı. Şimdiki vaqıtta 100 bergen vaqianıñ episi tafsilâtları aniqlanıla. Mahkeme ekspertizalar keçirilüvi de belgilendi. Cinaiy iş baqılması devam ete, dep haber ettiler taqiqat komitetinde. Aqmescitniñ şarqiy aylanma yolu, daa doğrusı Mamaq ve Çuqurça köyler arasında yol çatışması yerli sakinlerni pek raatsızlay. Piyade keçiti yaramay belgilengen, aydavcılar ise bu işaretlerge qulaq asmaylar. Çeşit teşkilâtlarnıñ vekilleri bu meseleni aselet sozalar. Vatandaşlarımız muracaatları sebebinden bizim televizion taqımımız bu yerde keçken sene iyül ayında endi bulunğan edi. Lâkin mesele alâ da çezilmegen qala. Svetofor olmağanı sebebinden aydavcılar piyade keçit işaretine diqqat ayırmaylar. Neticede zarar körgen insanlar, bir qaç araba qazası, atta ölüm neticesi de olğan edi. Yerli sakinler aytqanına köre, bu adiy yol degil, bu aqiqiy qoşu trassadır. Maşinalarnıñ aqımı büyük, piyadelerniñ sayısı da bundan qalışmay. Amma aydavcılar insanlarğa yol bermege aşıqmaylar. Yaqın köylerniñ sakinleri er kün qorqa-qorqa yolnı havflı damartıda keçeler. Bek müşkül bir yer. Er zaman maşina bek çoq. Daima yazda sezon açqandan soñ mında bu yolunı keçmeye çaresi yoqtır. Aqmescitniñ şarqiy aylanma yolu cumhuriy emiyetini taşıy. Mında ağır yüklü, yengil maşinalar ve şeerara avtobuslar qatnamaqta. Bunen bir sırada Mamaq köyü tarafına çevirgen naqliye marşrutkalar da yürmekte. Araba aydavcıları da piyadeler kibi svetofor olmağanı sebebinden zorluq çekeler. Aytalar ki, trassağa aylanmaq içün yol çatışmasında devamlı vaqıt turmaq kerek ola. В данный момент вот Baqıñız, şimdi mında nasıl çıqa bilirsiñ? Yollar müşkül alda. Er vaqıt mında qazalar peyda ola. Şeer akimiyeti meselemizni çezsin, dep muracaat etemiz. Köylerde ihtiyar ve çağına yetmegen balalar yaşaylar. Er kün ana-babalar öz evlâtları aqqında qasevetleneler, çünki mektepke yetip barmaq içün yolnı keçmek kerek. Bu vaziyette er kesten ziyade qartlar çekişeler. Öyle ola ki, yarım saat yolnı keçip olamaymız. Yol açılsın dep bekleymiz. Bazı zaman maşina toqtamasa da, ep bir yolnı keçemiz. Mında bir qaç kere maşina qazası 100 berdi, ölüm neticesi de oldı. Yerli sakinler çeşit instantsiyalarğa defalarca muracaatta bulunalar, lâkin fayda olmadı. Yer tübünde ya da ava keçitleri evelki kibi yoq, svetofor da yerleştirilmedi. Taa keçken yılnıñ iyül ayında Qırım Cumhuriyetiniñ araba yollar hızmeti tarafından mektüp yollanılğan edi. Anda 2016 senesiniñ soñuna qadar bu yerde svetofor yerleştirilecegi aqqında yazılğan edi. Конец января. Endi yanvarniñ soñu, lâkin neticeler yoq. Muracaatlarımızğa qulaq asmaylar. Biz bekledik, lâkin bu küngece svetofor alâ da qoyulmadı. Bundan ğayrı yazı şekilinde cevap keçken seneniñ dekabr ayında Qırım Cumhuriyet araba yollar hızmetiniñ sabıq yolbaşçısı Igor Kravçenko böyle izaat bergen edi. Мы идем по плану, мы ждем сейчас уже непосредственно сам светофорное оборудование, мы уже заказали, оплатили его, поэтому мы планируем, что до Нового года, да, мы введем в эксплуатацию там светофоры. То есть если по. поставщики не подведут. Tekrar muracaatlarımızğa araba yollar hızmetiniñ hadimleri böyle izaat berdiler, Svetofor meselesi birinci nevbet obyektlerniñ cedveline kirsetildi. Millet telekanalı ise bu vaziyetni öz nezareti altında tutmağa devam ete. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, Millet içün. Aqmescit Rusiye şeerleri arasında birinciler sırasında halqara OON sertifikatını elde etti. Oña binaen, insanlar tabiat ve tehnogen qazalardan yüksek seviyede qorçalanıla. Bu aqta Qırım Cumhuriyet boyunca Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti haber etti. İdarede qayd ettiler ki, Menim şeerim azırlana, yani Moy gorod gotovitsâ adlı programma qazalar havfnı eksiltmek boyunca halqara OON strategiyası çerçivesinde ömürge keçirile. Programma çalışqanından berli dünyanıñ 119 memleketinden üç biñden ziyade şeeri iştirak etti. Lâkin Rusiye şeerleri mınday birinci kere iştirak eteler. Qırım yarımadasız Ukrainanıñ bala haritası Harkov şeeriniñ tükânlarında satıla. Bunı şeer portalı haber ete. Balalar içün ögretici olğan Memleketler, bayraqlar, paytahtlar, yani Stranı, flagi, stolitsı serlevalı oyun Kiyevde Vunderkind spelönok adlı müessisede çıqarılğanı belgilene. Basmahanede aytalar ki, böyle hata dizayner tarafından qaçırılğan. Zemaneviy cemiyette din nasıl yer ala? Diniy birleşmeler yaş nesilge nasıl tesir ete? Din silâğa çevirilmemesi ve yaşlarımız radikal-ekstremistik teşkilâtlarnıñ askerleri olmaması içün ne yapmaq kerek? Bu suallerge cevaplarnı bizim mühbirimiz Sultane Mecit bile. Bugün tögerek masa ketişatında Qırım yaşları cemaat ve din teşkilâtlar işbirlik meselesi muzakere etildi. Ayrı alda cumhuriyette dinşınaslıq nasıl tarzda ögrenilgeni ve özüni ekstremistik teşkilâtlarnıñ tesirinden qorçalamaq aqta söz yürsettiler. Tedbirde cemaat erbabı, din ve sektantlıq saasında ekspert Aleksey Voznâk, felsefiy ilimler doktorı, Vernadskiy adına Qırım federal universitetiniñ medeniyetşınaslıq ve dinşınaslıq kafedrasınıñ professorı Olga Griyeva ve diniy konfessiyalar vekilleri iştirak ettiler. Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov ekstremistik radikallarnıñ tesirine eñ ziyade kim berilgeni aqta tarif etti. Vse soşlis na tom, çto est mnogo faktorov, kotorıye vliyayut na to, çto lüdi priobşçayutsya k kakim-to radikalnım, ekstremistkim mıslâm i deystviyam, i eto potom perehodit v nasiliyu. Takiye faktorı, kak sotsialnaya neobespeçennost, negramotnost v sfere religii, neznaniye kulturı drug druga, vot, kakiye-to psihologiçeskiye faktorı i travmı, poluçennıye v semye, otsutstviye avtoriteta i tak dalее. Merasimde studentler de bulundılar. Olarnıñ er biri özüniñ fikirini ve meraqlanğan suallerni bere bildiler. Munaqaşa iştirakçisi Dmitriy Popovnıñ fikirine köre, eñ esası, bu yaşlarnıñ öz bilgileri olmaq kerek. Если человек живет по заповедям, именно по принципам своей веры, если он знает, если для него вера это образ жизни, тогда он никогда не попадет в ловушку религиозных каких-то вот именно экстремистских организаций. Я считаю, что, конечно же, нужно знать все религии, которые у нас есть в Крыму. Во-первых, для того, чтобы уметь проповедовать этим людям, чтобы они узнали твою позицию, твою истину. И, во-вторых, чтобы научиться их любить, чтобы их понимать. Потому что если ты их не любишь, не понимаешь, то ты не сможешь с ними общаться и не сможешь донести до них свою мысль. Müfti muavini em de qayd etti ki, din tek oquv yurtlarında degil de, başqa teşkilâtlarda ögrenilmek kerek. Glavnoye, eto, vo-pervıh, внушение правильных традиционных ценностей, если мы говорим об исламе, то это мусульманских ценностей в семье детям, то есть со стороны родителей. Вот, это первое. И второе, молодежь, если мы говорим об исламе, то должна прислушиваться авторитетного мнения традиционных религиозных институтов. Для мусульман Крыма это духовное управление мусульман Крыма. Klubnıñ muzakere meydanı Qırım içki siyaset, malümat ve bağ nazirliginiñ ve Cumhuriyet tasil nazirliginiñ qoltutuvı ile teşkil etildi. Olarnıñ maqsadı, devlet idareligi saasında çalışa bilgen yaş liderlerni azırlamaq. Leviza Setbilâlova, Sultaniye Mecit, Edem İsmailov, Millet içün. Bağçasaray şeerinde baptistler qırımtatar tilinde taqvimler darqatalar. Bu aqta yerli caminiñ imamı haber etti. Belgisiz insanlar qırımtatar tilinde basılğan sektant edebiyatnı faal sürette rağbetleştireler. Edebiyat musulman ve şarqiy üslüplerde yaraştırılğan. Onı Poliprint basmahanesi 3000 nushada neşir etken. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi vatandaşlarımıznı bu edebiyatnı almamağa ve muqayt olmağa çağıra. Эти календари брать и использовать мусульманам Крыма не стоит. Для мусульман Крыма если речь идет о религиозных календарях, то Духовное управление мусульман Крыма э, издает календари, и именно необходимо обращать внимание на то, есть ли логотип Духовного управления э, мусульман Крыма. Что касается э, именно календарей на крымско-татарском языке, то мы считаем, что присутствует определенная попытка подмена понятий, то есть э, крымско-татарский язык воспринимается как язык мусульманского народа, поэтому все, что на крымско-татарском языке преподносится мусульманами Крыма, оно априори как бы свое воспринимается в кавычках, поэтому без фильтра сразу в подсознание уходит. То есть э, мусульмане Крыма должны быть внимательны. Azerbaycan publitsist, aşıq çalğıcı Metlep Barat oğlu Memişev Qırımğa icadiy ziyaretnen keldi. Bizim televizion taqımımız belli aşıqnen tanış oldı ve onıñ saz çalıp yırlağanını eşitti. Tedbirni İsmail Gasprinskiy adına Qırımtatar kitaphanesiniñ müdir muavini Leylâ Kadırova açtı. Библиотеке, в таком маленьком, уютном, но, я думаю, очень доброжелательном помещении будет проходить мероприятие, я даже, знаете, не побоюсь сказать, исторического значения, потому что такое мероприятие у нас впервые. У нас все, что связано с сазом, у нас прекрасный в Крыму, мы все это знаем, известный не только в Крыму, но и за пределами, и во всем мире известный ансамбль «Крым», фольклорный ансамбль. Bundan soñra Azerbaycandan kelgen musafir 3000 yıl evelsi peyda olğan çalğı alet, yani saz çaldı. Soñra saz çaluv ustası bu çalğı alet yaratılması aqqında ikâye etti. Bu devamlı ve qol tutqan iştir. Adet üzre saznıñ çeşit qısımlarını yaratmaq içün çeşit terekler işletile. Esas korpus dut tereginden yapıla, saplar vişne tereginden. Aletni toplamaq içün ceviz ağaçı işletile. Menim gelmede maqsadım burada Azerbaycan halqıyla, halqınıñ burada yaşayan nümayendeleriyla diger halqların arasında olan dostluq münasibeti, biri-birine qarşı çoq samimiy münasibeti, biri-birinen milliy-medeniy değerlerniñ keçirildiği bir vaqıtta onların biri-birine qarşı hansı münasibet, hansı məhəbbətlə yanaşırlar, bunı bilmək və halqların biri-birine qarşı münasibətində onların psixologiyasında olan müəyyən yaxınlıq və hər bir xalqın özünün folklor sənətinin, onun qədim tarixinin, onun tarixi bilinməyən milli mənəvi dəyərlərinin hamısının, necə deyərlər, biri-birinə qarşı olan münasibətində, demək, onların verdiyi qiymət. Tedbir kitaphane ve Qırım Cumhuriyet Azerbaycan regional milliy-medeniy muhtariyetiniñ yardımınen keçirildi. Bu muhtariyet reisiniñ muavini Arifa Muhtarova bildirgenine köre, saz çaluvı göñül kötere ve qadimiy türk dünyasına daldıra. В Азербайджане очень знаменитая эта профессия, aşıqlıq etmek. Aşıqlıq sanatı сравнивается, если честно сказать, есть в мечетях играют, поют азан, есть в церкви звон. Это aşıq, когда поет саз на руках, инструмент национальный азербайджанский, и когда он играет, мы себе чувствуем, что мы попали в рай. Azerbaycan milliy-medeniy muhtariyetiniñ başı Gafiz Abbasov qayd etti ki, çoq yıl devamında Gasprinskiy adına cumhuriy kitaphane türk medeniyetiniñ merkezi sayılmaqta. Такое искусство, как искусство ашугов, так у нас называются эти мастера, мастера музыки, мастера слова, которые могли в своих песнях, стихах восхвалять все, что связано с Родиной, все, что связано с матерью, все, что связано с семьей, культурой и так далее. Культура, связанная с искусством ашугов, это та культура, объединяющая, наверное, всех тюркских народов, поскольку она с древнейших времен. Musafirler arasında çeşit cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri, Qırım adlı folklor ansambliniñ saz çalğan muzıkantları Resul Halil ve Ekrem Abhairov, bundan ğayrı Azerbaycan cemiyet erbapları bulundılar. Olar qayd ettiler ki, saz bu Vatan, doğğan topraqqa, ana tilge sevgi timsalidir. Bu daimiy sevgi mevzusıdır. Alime Kaybulayeva, Sabriye Halilâyeva, Elmara Mustafayeva, Edem İsmailov, Millet içün. İbazer ve Yasmin Kurtveliyevler internet yıldızları oldılar. Bu rağbetlikni balalarğa YouTube kanalında yerleştirilgen Ebazer Qarbabay şaqa videolar ketirdi. İbazer ve Yasmin qırımtatar halqınıñ yaşayışı, turmuşı aqta bir qaç video çıqardılar. Öz istidatları ile balalar bizim vatandaşlarımıznıñ sevgisini qazandılar. Bu qaramanlarnen Mavile Eyüp tanış oldı. Ya ne içün sen anañ tilinde laf etmeysiñ? Eger yarından başlap qırımtatar tilinden laf etmege başlamasañ, men au nemeniñ tayağını alıp, seniñ qabaq başıñ boyunı vururım! YouTube kanalında çoq seyirler ve izaatlar. Gençler yaş olğanlarına baqmadan, şaqa levhalarında aktual olğan meselelerni köstermege tırışalar. Ağa-qardaş İbazer ve Yasmin Kurtveliyevler vatanperverlik ruhunda bir sıra levhalar azırlaylar. Er bir levha özüne köre şaqalı, esası olar teren tüşüncege dalmağa yardım ete. Menim fikirimce, men ve menim yaşımda olğan balalar ana tilimizni zayıf bileler. Şu sebepten men İbazer Qarbaba sınıfında bugünki balalarnıñ alını köstermege tırışam. Ve bu balalar çetten bizler, yani yaş nesil nasıl alda bulunğanımıznı körsinler ve neticeler çıqarsınlar. Ağa-qardaş 42-nci Eşref Şemi-zade adını taşığan mektepte tasil alalar. İbazer yedinci sınıfta oquy, Yasmin ise dörtünci sınıf talebesi. Şaqa levhalarımıznıñ sanalaştıruvınen anamız oğraşa, dey istidatlı balalar. Ya sen kimniñ qızı? Men usta Mumuneniñ qızı, menim anam Gilâmadi, men Nihulverdim. Sizde cağın cağamı? Bize Üskütte yağmur yoq, bize sıcaq. Sen Üskütten keldiñ? Heh! İbazer oquvdan tış, tay boksınen oğraşa. Boş vaqıtları ise ağa-qardaş yañı levhalar üzerinde çalışalar. Olar öz ayatını Televideniye saasınen bağlamağa niyetleneler. Seyças načalas rabota. Şimdi biz yañı levha üzerinde çalışamız. Levhanıñ serlevası E. Bu videoda ana tilimizni bilmegen balalar qartlarımıznıñ suallerine er vaqıt E dep cevap bergenlerini kösterecekmiz. Sınıfdaşlar internet ağda olğan İbazer qartbaba kanalı faydalı, levhalar ise meraqlı olğanlarını qayd ettiler. Pek yahşı ve qorantamıznen külemiz, epsiler külemiz. Pobolşe bı takih. Çoqça böyle kibi şaqalı YouTube kanaları olsa, o qadar güzel olur edi, çünki internette nefret degen duyğusı yoq olur. İbazer ve Yasminniñ esas maqsadı, levhalar vastasınen qırımtatar tilini ve şiveleriniñ zenginligini numayış etmek, urf-adetlerini ve ananelerni köstermektir. Balalar yaqın vaqıtları yañı, meraqlı ve külünçli levhalar çıqarmağa azırlanalar. Mavile Eyüp, Enver Ablâziz, Millet içün. İlânğa keçemiz. Yanvar aynıñ 27-sinde Devlet komitetiniñ mütehassısları İslâm Terek qasabasında adliyeci konsultatsiyasını keçirecekler. Konsultatsiya Roza Lüksemburg 39 soqağında saat on birden on dörtke qadar devam etecek. Yazılmaq içün telefon, 41 27 7 ya da qoşma 7 978 745 91 09. Şimdilik bu epsi malümat, olıp keçken vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve kelecek haberler informatsion programmasını saat 20:30da Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Yarınğa qadar sağlıqnen qalıñız.